Ég meina, ef ég mann rétt á síðast þegar þú varst í þessu húsi að spila körfuboltaleik og varst að lyfta titil. Já, já. Hvernig er tilfinningin að koma í vinnröðu hingað núna? Nú er bara mjög góð, það er bara að venjast í og þetta er bara gaman að breyta til. Maður vinnur maður ferskur andlega og líkamlega. Það er eitthvað á bakinn á mér sem er nákvæm að sanna mig og spila vel og þetta spila vel með Tindastóli. En þessi leikur er þetta, við vorum koma að erfiðan út af öll og ef við kemur í svoleiðis leiki þá þurfum liðið að vera standa þétt saman og gera fá mistök, en í kvöld voru mistökinn allt og mörg og þá bara refsuðu okkur bara eins og eftir svona frá okkur, tapaði boltar og allt þetta, þannig að við verðum að passa betur upp á boltan og bara gera betur. Rosalegt swing er svo maður að koma frá okkur í Njarvíkuleiknum heima síðasta og svo í þessum. Hvað veldum? Það er náttúrulega heimavöldur bæði, að spila heimavöldi og svo fannst mér við verðum mættu grimmari þann leik, gáum mikið eins og svona frá okkur og eins og ef ég segja alveg sér þá er bara KV liðið meira að mínu mati sterkari sóknar og varnarlega með ferskari leikmenn og náttúrulega Jón í þessu formi, það er unnun að horfa hann og hann er bara eins og segja, þetta er fyrir aðri meðan maður sjálfur í jari. Fyrsta tap Tindastóls í vetur, staðreynd, hvernig jarðar þetta tap og hvernig haldið áfram? Bara að halda áfram að læra, við getum ekki gert svona mikið mistökum. Þegar þú ferð á útivelli þá þarfti bara að mæta það rétt í, stíga út, taka fráköst, enga tapa bolta og allt þetta og sérstaklega eins og hérna og geggjur stemming og það úrstöldu kennst fílingur og þið gerir þetta bara alveg ótrúlega skemmtilega leik. Geggjur, takk.